Colosiaid, penod 3 ac adnod 5 yn fwy penodol yr hanner cyntaf o'r 5 adnod. Nâi ddarllen 3 fersiwn i chi, 2 yn Gymraeg, 1 yn Saesneg. Rhowch i farwolaeth, felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar, anfoesoldeb rywiol, amhurdeb, nwyd, flis a thrachwant, sydd yn eilyn addoliaeth. William Morgan, marwhewch gan hynny eich aelodau, yr rhai sydd ar y ddeiar. Ac yn yr ESV yn Saesneg, put to death, therefore, what is earthly in you. Mae Paul wedi dechrau ar mater o sanctaidd had. Dyw e ddim yn defnyddio'r gair yna. Mae sanctaidd had yn derm diwinyddol, ac mae'n derm da iawn. Mae'n derm dylai pob Cristion ddeall, defnyddio, a bod â diddordeb ynddo. Mae wedi ei sancteiddio, pob Cristion wedi ei sancteiddio yn barod. Ni wedi gweld hynny yn y bennod gyntaf, lle mae Paul yn galw'r Colosiaid yn saint. Falle chi'n cofio ystyr y gair oedd rhai sanctaidd. Mae pob Cristion wedi ei sancteiddio. Mae pob Cristion wedi ei alw mas o'r byd. Mae pob Cristion yn ei drwedigaeth wedi ei gosod o'r neilltu i wasanaeth Duw. Ond eto, mae pob Cristion i gael ei sancteiddio hefyd. Mae i gael ei sancteiddio ym mhob agwedd. Mae neu hi yn mynd i gael ei wneud yn sanctaidd. Sanctaidd had yw gwaith Duw trwy'r ysbryd glân, lle mae'n gwneud y Cristion yn debyg i Iesu Grist. Dyn ni ddim yn sanctaidd eto, os ydyn ni'n Gristnogion ar y ddeiar. Ond mae Duw yn addo ein sancteiddio ni. Pechod yw'r broblem. Pechod wastad yw'r broblem. Mae cyfiawn had yn delio gyda chondemniad pechod ohono ni. Mae sanctaidd had yn delio â phresenoldeb pechod yno ni. Ac mae'n gyfrifoldeb, responsibility, mae'n gyfrifoldeb ar bob Cristion i sancteiddio ei hun. Mae ran gan y Cristion yn ei sanctaidd had. Does dim ran gan y Cristion yn ei gyfiawn had. Dyn ni ddim yn cyfrannu dim byd i'n cyfiawn had. Fel wedodd rhywun, yr unig beth ni yn cyfrannu i'n iachawdwriaeth ni yw'r pechod a wnaeth ein iachawdwriaeth ni yn angenreidiol. Dyna gyd i ni'n cyfrannu i'n cyfiawn had ni. Felly dim byd mewn gwirionedd i ni'n cyfrannu i'n cyfiawn had. Ond rydyn ni yn cyfrannu
un sancteiddhad. Ac felly, mae angen cyfrifiadau arno ni. Mae eisiau help arno ni, dwi'n se? Mae eisiau gorchmynion arno ni. A dyna ble ni wedi cyrraedd yn yr epistol. Mae Paul wedi dechrau rhoi cyfarwyddiadau, neu'n fwy penodol, mae wedi dechrau rhoi gorchmynion i'r Cristnogion yn Colosia, beth sydd eisiau nhw wneud. Mae wedi disgrifio beth sydd yn wir amdanyn nhw. Mae nhw wedi marw, ac mae nhw wedi cyfodi gyda Christ. Mae bywyd nhw wedi gyddio gyda Christ yn new. Ond nawr, mae'n rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth. Ac felly mae'r gorchmynion yn dod. A beth oedd y gorchymyn cyntaf? Ceisiwch. Ceisiwch y pethau sydd i chod. Dyna'ch dyletswydd cyntaf chi. Ceisio. Dal ati i geisio. Bob dydd i chi'n byw ar y ddaear yma, mae yna bethau i chi geisio. Oddi wrth eich tad nefol. Mae'ch tad nefol yn y nefoedd ac mae moyn rhoi pethau i chi. Mae lan i ni ofyn amdanyn nhw. I geisio nhw. Ganddo fe. Yn ail. Mae rhaid i ni roi ein bryd ar bethau sydd i chod. Hynny yw, mae rhaid i ni adnewyddu meddyliau ni. Mae rhaid i ni ddechrau meddwl am y pethau hyn. Mae rhaid i ni ddechrau meddwl am y pethau mae Paul wedi bod yn delio ag nhw yn benod 1 ac yn benod 2. Mae'n rhaid traws newid ein meddyliau ni. Heno, rydyn ni'n dod at y trydydd gorchymyn sydd gan Paul i'r Colosiaid hyn. Ac yma'n glir iawn. Mae'n gryno iawn. Mae'n dramatig iawn. Ddim meddwl cawn ni unrhyw broblem deall y geiriau o leia sydd yma gyda ffôr. A ni mo'n aros felly gyda hyn. Beth yw'r gorchymyn? Y gorchymyn yw hyn. Rowch i farwolaeth. Rowch i farwolaeth eich pechod. Mae'n rhaid i chi ladd eich pechod. Felly, ein thema ni yn ddiwynyddol heno yw marweiddiad pechod. Neu marwhad pechod. Yn Saesneg, the mortification of sin. A mae hyn yn fater pwysig iawn. Roedd yn fater pwysig iawn i'n cyndeidiau ysbrydol. Dydym meddwl mae'n cael llawer o led yddi yma. A mae hynny yn cyfrannu i'n tlodi ni. Faint o bobl yn ein heglwysi ni sydd wedi clywed am farweiddiad pechod. Mortification of sin. Faint byddai'n gwybod unrhyw beth am y peth. Ac eto, dyma fe. Dyma'r trydydd peth. Mae Paul yn dweud, mae'n rhaid i chi wneud. Hollol angen reidio i chi. 3 pheth, yn syml heno. Dyma'r 3 pheth dwi'n mynd i wneud. Ni'n mynd i ofyn 3 cwestiwn. Beth yw marweiddiad pechod? Yn ail, pam mae'n bwysig? Ac yn drydydd, sut mae marweiddio neu ladd pechod yn ein bywyd ni. Awn ni at y peth cyntaf. Felly, beth yw marweiddiad pechod? Beth yn y byd mae hyn yn golygu gan Paul bod rhaid i ni ladd pechod? Ga'i roi diffiniad syml i chi ar y dechrau. Ymdrech barhaus y Cristion trwy nerth yr ysbryd glân i ymwrthod, gwanhau, weaken, a llwyr ddifa pob pechod. Rowch i farwolaeth, felly, y rannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddaear. Ga'i roi rai dyfyniadau i chi. Fel wedys sydd yn bwysig i'n cyndeidiau ni,
Mae hynny'n golygu mynd nôl yn bell yn dydi e. Ac felly, wy'n mynd nôl yn bell. Ac fi'n mynd i roi ambell i ddibyniad yn Saesneg o'r Pwritaniaid. Nhw oedd y meistri. Nhw oedd y cewri a'r ymader hyn. John Owen. Mortification is the habitual, diligent, and constant warfare with every corrupt inclination and desire in us. The first work of mortification is the weakening of sin's strength by rendering it less active, less powerful, less influential. Thomas Watson. Mortification is the gradual and constant subduing of sin in the heart and life. It is the work of the Christian, through the help of the Holy Spirit, to fight sin until it is no longer in dominion. Richard Baxter. Mortification is the painful process of gradually, though continually, putting sin to death in the heart. Un arall. John Flavel. Mortification is the process of killing sin by grace, and it is a continual exercise, for sin does not cease, but seeks to rise up at every opportunity. Gawn ni egluro chydig yn fwy. Mae hyn I gyd, beth ni wedi dweud, yn awgrymu bod gelyn gyda'r Cristion. Ac mae'n agos at bob Cristion. Mae'r Cristion mewn rhyfel. Pob dydd. Pob dydd mae'r Cristion mewn rhyfel, ac fel pob rhyfel mae yna ymdrech. Fel pob rhyfel mae'n ddychryn llyd. Dydy rhyfel byth yn neis. Gofnwch chi unrhyw filwr sydd wedi bod mewn rhyfel, gweithio rai ffilmiau blynyddoedd yn ôl oedd yn rhamantu rhyfel, mae ffilmiau y dyddiau yma yn well, achos maen nhw'n dangos pa mor erchyll yw rhyfel. Does dim byd rhamantus am rhyfel. Mae'r Cristion mewn brwydr. Pan ych chi mewn brwydr, mae yna sgrechiaidd o gwmpas chi. Mae yna wad, mae yna golli breichiau ac yn y blaen. Mae'r Cristion wedi alw I fod yn filwr. Dyw sanctaidd had, ffrindiau, ddim yn rwydd. Dydy e ddim yn automatic. Dydych chi ddim yn cael eich sancteiddio mewn cader esmwyth. Gyda mug o goffi yn eich llaw. Mae'n waith poenus. Mae'n anodd. A mae gan y Cristion elyn, wel mae gan y Cristion elynion, does e? Ni'n gwybod bod yna mwy nag un gelyn gyda ni, ond ni'n canolbwyntio heno ar un gelyn yn benodol, sef pechod. Ac nid pechod yn gyffredinol, nid pechod sy'n mas fyna yn y gymdeithas. Ni ddim yn dweud fel bydde rai yn dweud, mae lan I ni I ymladd yn erbyn yr anghyfiawnderau sydd yn y gymdeithas. Mae hynny'n wir fel Cristnogion. Ond ni ddim yn canolbwyntio ar hynny heno, beth sydd gan Paul fan hyn yw'r pechod sydd yno ni. Ni'n siarad am ladd, am ymwrthod, am wanhau, nôl at y gair yna, weaken, y pechodau sydd yno ni. Dwi ddim yn mynd I restru rhai, mae hwnna'n dod nes ymlaen. Dwi'n jyst moyn I ni ganolbwyntio ar yr egwyddor yma. Mae eisiau gwneud hyn yn glir. Eto, gweithaf y ffaith ein bod ni wedi marw I bechod. Chi'n cofio? Chi'n cofio rai wythnosau yn ôl? Paul yn dechrau'r benod, y mae'r Cristion wedi marw I bechod. Ac mae wedi gyfodi, ac mae wedi gyfiawnhau. Ond mae dal yn y cnawd. Mae pechod dal yn dylanwadu ar y Cristion. Mae pechod wedi colli reolaeth
ar y Cristion, dyw pechod nawr ddim yn llywodraethu y Cristion fel mae y person sydd ddim yn Cristion. Ond eto mae dal yno. Mae dal yn dylanwadu arno fe. Gai roi eglurio'r dath i fi o'r wythnos diwethaf i just wneud yn siŵr bod ni'n deall y pwynt hyn eto. Falle glywsoch chi yn ystod wythnos aeth heibio am ysgol hyn, lawr agos Gwent, Cod i Cod, fyna'n credu. A'r ysgol yna'n cael problemau gyda disgyblaeth. Oedd yr athrawon wedi mynd yn streic, oedd pethau mor wael gyda disgyblaeth, plant yn ei fel nhw'n dewis. Felly, dyma nhw'n cael gwared yr hen brifathro, a dyma nhw'n dod y prifathro newydd yma i mewn. Ac roedden nhw'n cyfweld â'r prifathro yma. Os chi'n wedi gweld, mae'n werth gweld, mae'n gret. Beth oedd y prifathro hyn yn neud, a beth oedd yn dweud. Mae'r ysgol wedi dod o dan reolaeth newydd. A mae pethau wedi gwella, nhw'n cyfweld â'r rhai o'r disgyblion. Ac nhw'n cyfweld â'r rhai o'r athrawon. Ac nhw'n dweud, mae pethau wedi gwella yma. I ni dan reolaeth newydd. Ond chi'n gwybod, mae dal problemau yn yr ysgol yna, oedd y prifathro yn cydnabod. Mae dal y plant yn ddrwg, a mae'r plant yn mynd i barhau i fod yn ddrwg yn yr ysgol. Ond mae wedi gwella yn sylweddol, oherwydd mae yna arweinydd newydd yn yr ysgol. Dyna fel mae'r Cristion i'r ysgol yna. Cyn i ni ddod yn Gristnogion, roedd pethau ar chwal. Roedden ni dan reolaeth pechod. Ond nawr, ers yn trwydigaeth, mae pechod wedi cael ei daflu mas ac mae yna rhywun arall yn arwain yn ein bywyd ni, yn reoli. Mae'n brifathro newydd. Ond mae dal problemau. Mae dal pechod yma yn ein bywydau ni. Gawn ni newid y darlun. A meddwl am ardd. Wel, braidd ys ni alw yn ardd, oherwydd mae wedi cael ei esgeuluso gymaint. Dwi ddim yn edrych fel gardd. Chi ddim yn gweld unrhyw flodau. Mae yna gymaint o chwyn a meri yna, na gyd chi'n gweld yw llanast mes llwyr yn yr ardd yma. Wedyn mae rhywun yn dod ac yn prynu y darn o dir, ac maen nhw'n mynd ati glirio'r stwff i gyd, yr holl bieri, troi y tir ac yn y blaen. Ac yn dechrau plannu. Am y tro cyntaf, plannu blodau yn yr ardd yma. Ac felly mae'n dechrau edrych fel gardd gyda bach o liw a gyda bach o drefn yna. Nawr, y Cristion yw'r ardd yna. Ond, fe fydd chwyn o hyd yn yr ardd yma. Nawr, gallai yr un sydd ddim yn Gristion, dim lladd, gallai ddim gwrando. Does dim pwynt i'r un sydd ddim yn Gristion i drio i fyddhau i Paul fan hyn, lladd y pech. Mae jyst ddim yn gallu, oherwydd mae dan reolaeth falle, mae rhywun yn gwrando arno. A does dim pwynt i chi drio hyn, achos eich chi dan reolaeth pechod, byddwch chi byth yn lladd pechod yn eich bywyd, byddwch chi byth yn gwanhau pechod, achos pechod sydd yn reoli chi. Mae'ch gardd chi fel oedd y gardd yna, yn mes. Yr unig beth wedi i chi yw mae rhaid i'r prifathro newydd ddod. Mae rhaid i Iesu Grist dod i'ch bywyd chi. Mae rhaid i Iesu Grist dod a wneud rhywbeth radical yn yr gardd yma, a'ch clirio yr holl sbwriel i ffwrdd. Ond unwaith mae hynny'n digwydd, rydyn ni'n ymwybodol wedyn o'r pechod y gelynion, y gelyn yma, y chwyn yma, sydd dal yn tyfu yn yr ardd. Ond gai ofyn i chi ffrindiau, cyn bod ni'n mynd ymlaen ar y bregaeth, ydych chi'n ymwybodol i ddechrau? Rhaid i ni ddechrau fan hyn, oes e? Ydych chi'n ymwybodol o'r pechod yn eich bywyd chi? Ydych chi'n ymwybodol o'r gelyn sydd brwydro, a fod rhaid i chi frwydro, a gai ofyn yn fwy penodol, yn fwy personol.
Beth ydych chi'n neud amdano fe? Beth ydych chi'n neud am y pechod sydd yn eich bywyd? Beth ydych chi'n neud o ddydd i ddydd? Ydych chi'n gwybod am hyn? Am ladd y pechod? Cyfrifoldeb chi? Neb arall, cyfrifoldeb chi yw lladd y pechod, y chwyn sydd dal yn yr ardd. Mae lan i chi a fi i fynd ati i ddiwreiddio nhw. Beth ydyn ni'n gwybod am hyn? Shwt ydych chi'n neud? Os y llaeth o di fel yna. Shwt ydych chi'n neud ar hyn o bryd o ran ymwrthod a gwanhau y pechodau sydd yn eich bywyd? Chi'n gweld eto ein cyfrifoldeb ni trwy'r Ysbryd Glân yw gwanhau. A chi'n gweld, mae rhaid i ni, gyda ddiaflyn, mae rhaid i ni fynd ar y masodol, bod yn Saesneg yn dweud, to go the offensive. Pa mae ryfel ydych chi, brwydr, mae yna ddwy ran, oes e, rhywun peth mewn gêm rygbi. Mae ydych chi defensive, a mae ydych chi'r offensive. Weithiau mae rhaid i chi just amddiffyn am eich bywyd. Wel, rhaid i Gymru amddiffyn am adegau yn ystod y wers, yn ystod y gêm. Ond wedyn ni, mae yna gyfnodau pan i chi'n gorfod mewn gêm neu mewn ryfel ymosod. Ymosod ar y gilydd. I ni mewn brwydr fel Cristnogion. A mae Paul yn dweud, mae rhaid i chi ymosod ar eich bechod. Dim jyst bod yn amddiffynol, dim jyst pan mae'r temptation yn dod, eich bod chi'n dal, ond i chi yn fwriadol yn gorfod mynd ar ôl, ymosod ar y gwreiddiau yna, y chwyn yna. Mae rhaid i chi a fi wneud yr ymdrech cyn bod y pechod yn dod at ni, ein bod ni'n mynd at y pechod. Mae rhaid meithrin blodau newydd os yn yr ardd. Edrych ar ôl y blodau. Ond ffordd chi'n mynd i edrych ar ôl y blodau, cael gwared y chwyn. Ac mae e fyny i ni. A eto, mi'n gofyn cwestiwn, siwr i chi'n dod ymlaen fyna? Siwr i chi'n dod ymlaen? Mae'n gwestiwn yn dweud. Siwr i chi'n gwneud o ran hynny? Siwr mae'r ymosod yn dod ymlaen? Chi'n cofio yn yr Hen Testament? Yr Israeliaid yn meddiannu'r wlad, ac oedd nhw'n goffo cael gwared y Cananiaid. Ond roedd rhaid i Duw a Joshua cyrraeddu'r bobl ar y degau, achos dyn nhw ddim yn mynd mlaen ar job. Oedd yna Cananiaid dal yn y tir, ac yn hytrach na mynd ar ei ôl nhw, a'i cael gwared nhw, lladd nhw, oedd nhw jyst yn anwybyddu nhw, gadael nhw na. A dyna beth mae Paul ddim moyn, ein bod ni'n gadael ein pechodau. Ein bod ni'n mynd ar ôl y pechodau. Gai roi fwy o ddyfyniadau i chi ar y pwynt hyn. William Gurnall. Mortification is not only the opposition of the outward act of sin, but the destroying of sin's very root and principle in the heart. Samuel Rutherford. It is a hard work, but it is the heart of the Christian life. So, the heart of the Christian life. Sin must be resisted at every point, and its influence destroyed. Wedyn ni'n arall George Swinnock. Mortification is not just to be passive in sin's presence, but to be active in fighting and overcoming it, both in heart and in deed. To mortify sin is to make it your enemy, to deal with it as one would deal with a dangerous enemy who seeks to kill you. Yn ail, pam ddylid lladd pechod yn ein bywyd ni? Wel, ni wedi cyfeirio at y peth yn barod mewn gwirionedd, ond gai fynd dros do a just gwneud y peth yn fwy clir. Rhagof. Pam ddylid gwneud yn waith i ni i ladd pechod yn ein bywyd? Oherwydd,
Bod yna bechod yna. A dyn ni ddim wedi cael gwared pechod. A dyw pechod, dyma'r pwynt, ddim yn mynd i adael llonydd i ni. Chi'n gweld, mae rai gelynion efallai, os ych chi'n gadael llonydd iddyn nhw, fe fydden nhw'n gadael llonydd i chi. Ond os ych chi'n gadael llonydd i bechod, dyw pechod ddim yn mynd i adael llonydd i chi. Mae pechod mynd i ddod ar eich ôl chi, mae'n mynd i godi, mae'r chwyn yn mynd i godi a distrywio pethau. Allwn ni ddim anwybyddu y gelyn yma. Fwch chi bod weithiau ni'n gallu mynd, jyst ddim meddwl amdano fe. A wedyn, falle bydd yn mynd. Na. Chi ddim yn gallu anwybyddu, mae'n rhaid bod yn ymysodol. Mae rhaid ymosod ar y canlyniad yna. Neu bydd y canlyniad yn ymosod arna chi. Byddwn ni'n siarad am Cain ac Abel wythnos diwethaf. Chi'n cofio Duw yn rybyddu Cain yn yr un ffordd. Cain, pam i ti fel i ti? Y mae pechod yn llercian wrth y drws. Darlun y morw anifail cas wrth y drws. Mae rhaid i ti, a'i ddymuniad sydd amdana ti. Mae ar dy ôl di, dy bechod di, ac mae'n rhaid i ti ei drechu. Wel, ffrindiau, allwn ni ddim fforddio i anwybyddu y pechod sydd yno ni. Allwn ni ddim troi cefn. Allwn ni ddim just aros am, wel, jyst gadael e. Allwn ni ddim. Mae rhaid i ni fwrw ati a bod yn weithredol. A chi'n gwybod beth, ffrindiau? Dwi'n meddwl paratoi, lecyn ni bethau wedi clywed hyn, fwy pan o'n i'n ifanc. Siwr bob wedi clywed peth, ond lecyn ni wedi clywed mwy am hyn pan o'n i'n ifanc, yn Gristion ifanc. Falle ni ddim yn gwrando, ond dwi ddim yn cofio clywed cymaint a'r pwyslais hyn ar sanctaidd hart. Ein cyfrifoldeb i fynd ar ôl ac i ladd y bechod, cyn bod y bechod yna yn ein lladd ni. Achos dyna fydd yn digwydd. Dyma enwog, dyfyniad enwog i chi gan John Owen. Be killing sin, or it will be killing you. Mae'n air mawr yn dydi. Ond mae'n ysgrytherol. Achos mae Owen fyna jyst yn dyfynnu o Rifeiniaid 8 ac adnod 13. Y lle arall yn y Testament Newydd lle mae'r gair yma marwhau yn troi lan. Canis, medd Paul, os byw yr ydych yn ôl y cnawd, mae rhywbyddwch. Eithir os ydych yn marweiddio, dyma ni, os ydych yn marweiddio gweithredoedd y corff trwy'r ysbryd, byw byddwch. Pam ddylen ni marweiddio pechodau sydd yno ni? Oherwydd os nad byddwn ni, fydd y pechod yna yn ein lladd ni. Dim yn llwyr wrth gwrs, oherwydd ni wedi marw i bechod. Ond mewn un ystyr, real, os nag i ni marweiddio ein pechod, fe fydd y pechod yna yn signo'r bywyd allan ni. Bydd e'n gwneud ni'n aneffeithiol. Bydd e'n gwneud ni'n anhapus. Bydd e'n tynnu y sicrwydd, yr heddwch sydd gyda ni. Mae gyda ni heddwch gydwybod. Ond os ni ddim yn mynd ar ôl pechod, ac yn lladd y pechod, byddwn ni'n colli'r pethau yna. Ni'n gwybod am hynny. Ni'n gwybod am hynny yn y profiad ni, pan ni'n esgeilus gyda phechod. I ni'n colli cwmni Duw. Mae'r cymylau yn dod. Mae'r oerni yn dod. Mae'n ddiflas. Y pobl yn gwybod. Dyma pam. Dylen ni fod yn ddiwyd, yn lladd y pechod sydd yna ni. Siarad am Gristnogion i ni nawr. Eto, diw person sydd ddim yn Gristion, methu neud hyn. Mae dan lywodraeth pechod. Pam yn rhai lladd pechod yn eich bywyd? Eich dywioldeb chi yn dibynnu arno ni.
Deall hynny, ffrindiau, mae'r dywioldeb yn dibynnu ar hynny. Ni moyn bod yn bobl ddiwiol. Wel, mae'n rhaid i ni ladd y pechod sydd yn ein bywyd ni. Ga'i roi mwy o ddyfyniadau trola i chi. William Gurnall eto. Without mortification, there is no progress in grace. It is the first step in sanctification, the work of killing sin in every aspect of life. There is no way to preserve peace with God without mortifying sin. It is the cutting off of the root of sin, and without it, no sanctification is possible. Thomas Watson eto. It is the death of sin that is the Christian's life. A Christian cannot be happy in any other state. Samuel Rutherford. The saints are to be always mortifying their lusts and worldly desires, lest they rob the soul of its peace and joy. Un olaf, Jonathan Edwards. The mortification of sin is necessary to obtain true happiness. It is through the death of sin that the soul is freed from its misery. Beth yw person ysbrydol? Person ysbrydol yw nid rhywun sydd yn cael profiadau bod hynny'n gallu digwydd. Ond person ysbrydol yn ôl y Beibl, yn ôl Paul, yw person sydd yn ceisio lladd pechod yn ei bywyd o ddydd i ddydd. Dyna chi sydd yn eich ysbrydol. Ydy'n sôn o ryfedd i chi? Chymod, dyn ni'n clywed digon o bethau. Ydyn ni dyddiau yma? Mae'n ddiarth i ni. Mae'n rhaid cael gwared y chwyn mwyn i'r blodau yma i dyfu. Ac i ddywyrchu, bydd pobl yn gweld yn well. Bydd pobl yn gweld y blodau yn well, os mae'r chwyn wedi mynd. Ydy yn flaenoriaeth i chi, ffrindiau? Heno. Dyna'n cwestiwn eto. Ydy yn flaenoriaeth i ni, o ddydd i ddydd. Bydd e yn flaenoriaeth i chi fori. Bydd e'n flaenoriaeth i chi dydd Iau. Chybod, pan ni yn brwydr yr wythnos, pan ni yn hanol yr wythnos, do'n ni brwydro, lladd y pechod, cyn bod y pechod yn lladd ni. Beth yw pechodau i chi ceisio lladd ar hyn o bryd? Gai ofyn yma? Chi'n gwybod? Beth yw pechodau i chi? Chi'n gwybod? A beth yw rai chi'n ceisio lladd ar hyn o bryd? Trydydd ac yn olaf ac yn fwy pwysig efallai. Sut mae lladd pechod? Wel, fi dim ond yn gallu crafu ar y wyniad fan hyn. Mae'n fater mor fawr. Peth gorau lle ddweud chi yw darllenwch lyfrau yn wedi y Puritaniaid ar hyn. Dylswn ni ddechrau trwy ddweud ffordd i chi'n peidio a lladd pechod. Nes i Google search am mortification, mae'n beth mawr yn yr eglwys babyddol, yr eglwys Catholig. Dyna beth bydd yn digwydd dros y grawys nawr. Mae grawys yn dod, mae'r eglwys babyddol yn neud yn fawr ohono fel. Maen nhw'n argyfeirion. Na gyd yw i'r eglwys babyddol yw bod chi'n ymwrthod y rai pethau yn gorfforol chi, bod chi ddim yn bita siocled ac yn y blaen. A maen nhw'n meddwl bod trwy hynny i chi yn lladd y pechod. Ond jyst arwynebol yw hynny. Mae rai bobl wedi dysgu yn ystod hanes yr eglwys bod chi'n gwneud rhywbeth yn gorfforol. Chi wedi clywed am rai sydd meddwl bod rhaid nhw dorri rhan o'i corff nhw i ffwrdd. A mae hynny yw lladd pechod, hynny yw marweiddio pechod. O nonsens yw hynny. Beth yw lladd pechod? Eto, allai dim ond bod yn fyr gyda chi cyn bod ni'n dod i ben. Ond gai jyst nodi rai pethau i roi ni ar ben ffordd. Lle mae'n dechrau? Mae'n dechrau gyda cheisio. Mae'n dechrau o'r Paul yn dweud, ceisiwch y pethau sydd i'ch god. Ydych chi moyn?
Ydych chi moyn lladd y pechod? Mae'n eich chi geisio. Mae'n eich chi roi eich bryd ar bethau sydd eich. Mae'n rhaid bod o ddifri amdano fe. Mae'n rhaid i fod yn flaenoriaeth. Os nag yn flaenoriaeth i chi ddim yn ei lladd y pechod yn eich bywyd. Bethau eraill mynd i gymryd sylw. Ydy'r dymuniad yna. Wedyn, byddwn ni'n nodi hyn. Mae'n rhaid chi nabod eich hun yn oes e. Mae'n rhaid chi wybod beth yw'r pechodau sydd yn eich bywyd. Sut ydyn ni'n gwneud hynny? Wel, gobeithio bod syniad yn ni'n barod, ond ni'n darllen y Beibl. Ni'n edrych yn y drych fel petai. Wel, beth yw'r pechodau sydd gen ni? Os chi'n ddewr, gofnwch chi rhywun sy'n nabod chi'n da. A bydden nhw'n dweud wrth chi beth yw'r pechodau sydd yn eich bywyd. Mae rhaid ni ddangos penderfyniad wedyn. Mae rhaid i ni fod yn ddidrigaredd, ruthless, merciless, show no mercy i'r pechod yna sydd yn eich bywyd chi. Mynd ar ôl, fel ni'n dweud yn y bach, yn ymwysodol tuag at y pechodau yma sydd yn dwyn oddi wrthoch chi, y bywyd ddyle fod gyda chi. Mae rhaid i chi gysau y pechod. A wedyn, byddwn ni'n nodi hyn, mae rhaid chi'n beidio roi lle i bechod yn eich bywyd. Mae bobl ifanc yma, nid yn unig i bobl ifanc mae'r neges yma. Na. Os ydych chi'n Gristion, mae'r frwydr yma mynd mlaen tan ddwyrnod eich marwolaeth. Ond mae yna bobl ifanc yma, a fi moyn dweud hyn wrth y bobl ifanc sydd yma. Pidwch â chwarae gyda pechod. Eto, dydw i ddim yn mynd i fynd i fanylion, fi'n mynd i adlu chi wneud y cymwysio. Mae Paul nes ymlaen yn mynd i sôn yn y rester am lot o bethau pechodau rhywiol, cnawdol. Dyna'r rester gyntaf sydd gyda chi. Peidiwch â roi lle iddyn nhw. Peidiwch gadael iddo fe ddod yn agos atych chi. Peidiwch â fflyrtio gyda phechod yn eich bywyd. Mae'n anodd arnoch chi achos chi'n byw mewn cymdeithas sydd yn ofnadw o drwedig y dyddiau yma. Ond, wi dal yn dweud wrthych chi, os ych chi moyn lladd y pechod yn eich bywyd, peidiwch â dod yn agos, peidiwch â chwarae gyda phechod. Gyrwyd jyst rannu cwpl o straeon gyda chi falle wedi clywed rhain, ond nhw'n egluro'r pwynt yn dda. Falle chi'n cofio stori yma bachgen sydd yn cerdded i ben y mynydd, ac ar ben y mynydd mae'n gweld neidr, rattlesnake. Ac mae'r neidr yn crynu ac wedi colli i nerth achos mae mor uchel, a mae'n dweud wrth y bachgen, nid i gario fi lawr i waelod y mynydd. Mae'r bachgen yn dweud, ddim yn mynd i eisiau beth, rwy ti'n neidr, bydde ti'n cnoi fi. A mae'r neidr yn dweud, na, fi'n rhoi ngair i ti, byddai ddim yn gnoi di. Mae'r bachgen wedyn yn meddwl, na i godi'r neidr rhoi e mewn yn hyn yn ei fynwes, ac yn cario'r neidr lawr y mynydd. Ac wrth gwrs mae'r neidr yn twymo wrth iddo gael ei gario lawr, a mae'n cyrraedd gwylod y mynydd, a mae'r neidr yn cnoi. Wrth gwrs, y bachgen. Mae'r bachgen yn troi at y neidr ac yn dweud wrtho fe, wedys ti bys ti ddim yn cnoi fi? A'r neidr yn dweud wrtho fe, wyt ti'n gwybod, mae'n neidr o'n i. Wyt ti'n gwybod beth o ti'n neud? Mae'r neges yn glir yn dweud, ddim yn chwarae gyda bechod. Pidwch yn meddwl bod chi'n gallu gryndo a delio gyda pechod, fel bod chi'n special mewn ffordd. Chi'n gwybod beth chi'n neud, pechod yw e, a bydd yn eich cnoi. Chi'n cadw'ch draw. O yn y stori arall sydd yn egluro hyn yn dda. Ddim yn cofio pwy wedodd y tro cyntaf. Ond y stori ynglyn â'r gyrrwr y stagecoach. A rhywun yn perchen y stagecoach. Ac am gyflogi pobl i yrru un o'r hen coaches yma o amgylch mynydd oedd yn eitha peryglus a dibyn ar yr ochr. Ac felly oedd y moyn gwybod pwy bys yr gyrrwr gorau. A mae'n cyfweld y dynion yma. A mae'n gofyn y cwestiwn yn i'r cyntaf. Pa mor agos i ti'n gallu gyrru'r coach yma i'r dibyn? A mae'n dweud, yn meddwl lle ni yrru o 6 troedfedd o'r dibyn. Diolch yn fawr, mae'n dod yn yr ail. Mae'n dweud, pa mor agos i ti'n meddwl allai ti yrru'r coach yma
wrth y dibyn. Meddwl allai fynd 3 trodfedd at y dibyn. Mae'n gofyn un arall. Wy'n meddwl fi'n gallu mynd 1 trodfedd o'r dibyn. A mae'n gofyn i'r pedwerydd un. Pa mor agos wyt ti'n gallu gyrru'r coech wrth ochr yn dibyn? Wel, i fod yn onest â chi, byswn ni'n cadw draw mor bell a byddwn ni'n gallu o'r dibyn. A dyna'r gwirionedd yn dyfyn. Fel Cristnogion, dim meddwl pa mor agos yn ni'n gallu mynd at bechod. Ond ni'n mynd i cadw draw oddi wrth y fe. Cadw draw oddi wrth. Dyna ffordd chi'n lladd bechod. Cadw draw oddi wrth y fe. Be mae hwnna'n golygu yn ymarferol? Wel, mae'n golygu yn ymarferol bod chi ddim yn ymwneud â rai pobl. Mae'n golygu yn ymarferol bod chi ddim yn mynd i rai llefydd. Achos mae'r temptasiwn yn rhy fawr. Mae'n golygu bod rai pethau i chi ddim hyd yn oed yn gallu perchen. Mae'n golygu yn ymarferol, os oes technoleg yn rwystyr i chi, mae'n eich wneud heb y technoleg. Dyna beth mae Iesu Grist yn meddwl wrth ddweud, os dy fraich sydd yn dy rwystro, torre fy maith. Torre fy maith. Os mae'r laptop yn achosi i ti bechu, torre'r laptop mas. Rhaid i ni gwbla, ffrindiau. Dyn ni'n methu ar ben yn hun. Dyn ni ddim yn gallu lladd pechod. Mae'n rhy gryf, hyd yn oed i Gristnogion. Dyna pam mae Paul yn dweud bod rhaid i ni wneud y trwy'r ysbryd glân. I waith yw sancteiddio. Nid ni sy'n sancteiddio. Ond yr ysbryd glân sydd yn ein sancteiddio ni. Yr ysbryd glân sydd yn lladd y pechod. Dyna pam mae rhaid i ni geisio y pethau sydd i chod. Un o'r pethau ni'n ceisio yw'r ysbryd glân. Dalwch ati i ofyn am help yr ysbryd glân. Heb yr ysbryd glân allwn ni ddim. Dyna pam mae Iesu Grist yn dweud, gwyliwch a gwyddiwch rhag i'ch chi fyned i mewn i demtasiwn. A mae rai bechodau, ffrindiau, maen nhw'n ddwfn yno ni. Mae rai bechodau, dim ond, i ddefnyddio geiriau Iesu Grist eto, dim ond trwy wyddi ag ymbryd, y mae modd i gael gwared a ni. Mae amser dod i ben. Gael jyst dweud hyn wrth i ni ddod i ben. Fe fyddwn ni'n methu. Ffrindiau, deallwch hyn, does neb. Does neb. Neb. Yn gallu lladd yn llwyr yn y byd hwn i bechod. Dyna pam mae ni'n dweud gwanhau. I gwanhau nhw. Felly ddim cael gwared yn llwyr. Does neb yn gallu gwneud hynny. Ac i ni'n methu, dyn ni. Ni'n methu. Diolch i chi, diolch am arglwydd allwn ni droi at y fe, sydd yn rhoi maddeuant. Diolch am y groes. Dyna pan mae'r mor bwysig yn bod ni'n troi yn ôl y groes o hyd ag o hyd. Peidiwch yn rhoi lan, jyst achos bod ni'n methu. Peidiwch yn meddwl, o, wel, fi'n mynd i rhoi lan. Na. I ni mewn ryfel. A mae pob ryfel, ych chi'n cwympo, ych chi ddim yn ennill yn syth. Chi'n mynd i gael eich ynafu rhywbryd mewn ryfel. Ond dyw frwydr ddim drosto, dyw ryfel ddim drosto. Chi'n mynd i cael eich bwrw nôl. Ond mae rhaid dal ati. Gwybod bod yr oruchafiaeth yn sicr. Ac y mae'r gwybod yn fawr i ni. Felly, beth yw anogaeth? Beth yw gorchymyn Paul? Ac felly diw i ni hyn o. Rwch i farwolaeth. Felly, y rannau hynny ohonoch sydd perthyn i'r ddeia.